bajo el hechizo de esa bruja. ¡Ah! El gato solitario. Oh, mi Jesús, perdona nuestros pecados, sálvanos del fuego del infierno, guía a todas las almas al cielo, especialmente aquellas que necesitan más de tu piedad. Por favor, ayúdanos, por favor. Oh, mi Jesús, perdona nuestros pecados, sálvanos del fuego del infierno. Tú eres uno de ellos. Eres uno de los Cronos. ¿No es así? He venido a traer un poco de mala suerte. Sorprendente. Eres único, gato negro. Hemos recibido confirmación de que el sujeto ha muerto. Excelente trabajo, 13. Tu eficiencia una vez más fue asombrosa y confiamos en ella. El tirano ha sido eliminado y la paz ha regresado a la aldea, por decirlo así. Y ahora a tu siguiente misión. Aunque puede ser algo retadora, tenemos toda la fe del mundo en que lo lograrás. Tu sigilo y astucia serán tus mayores ventajas en este trabajo, considerando su naturaleza ultra secreta. Zephyria te dará todos los detalles. Train Harnett, tus órdenes son las siguientes. No puede ser. ¿Gobernador? Imposible. Ese sujeto es un gángster chantajista, traficante y asesino. Ha violado todas las leyes y ahora de algún modo fue electo gobernador. Díganme que eso no apesta como un cadáver. No estarás mucho tiempo en tu pedestal, Lip Tyrant. Te derribaré. Mejor obtengo la recompensa por entregar a este tipo antes de que muera de hambre. Espaguetis, club sándwich, panqueques
¿Por qué es tan costosa toda esta comida? Y bien, ¿qué va a ordenar? ¿No? Es la sección de no fumadores. Aquí está su café negro. Espera. Puedes quedártelo. Oh, muchas gracias. Es el cambio exacto. Gracias. Me parece que está un poco hambriento. En absoluto. Solo estoy en una dieta estricta, ¿sabes? Como sea, señor, ¿de dónde viene? Te dejaré adivinar eso. No parece un turista. Así que supongo que está aquí para obtener algunos dólares del nuevo gobernador, igual que el resto de esos tontos de afuera. ¿Los llamas tontos? Sí, desde la elección esta ciudad ha estado repleta de pillos que buscan dinero. Entiendo. No parece un grupo muy caballeroso. ¿Caballeroso? ¿A qué se refiere? Amables, respetuosos y considerados. Significa buenos sujetos. Intente ser un buen sujeto en esta ciudad y estará muerto antes de darse cuenta. Créame, solo agáchese y cúbrase. ¿En qué clase de mundo vivimos en el que las personas eligen a un gángster como gobernador? No. ¡Quítame las manos de encima! ¡Toma esto! ¡Allá voy! ¿Qué demonios crees que haces? ¡Sacando tu trasero de aquí! Eres fenomenal, cariño. ¿Quieres divertirte con nosotros? No, sí. Enfermos, quítenme las manos de encima. Pero es que allí es donde quiero ponerlas. ¿Creen poder conmigo? ¡Adelante! Cariño, me encanta cuando te enfadas. ¡Solo déjenme en paz! ¡Acabas de cruzar la línea! Venga, vamos. ¡Lárguense de una buena vez! Tengo una bola en la boca. Coman ese caramelo y cálmense, amigos. Ahora compórtense y aléjense de las damas. Eso está mejor y como recompensa tengo un par de caramelos extras para ustedes dos. Son nanomáquinas. Ahora que están dentro de sus cuerpos, su primera tarea es quemar su interior a 500 grados Celsius. Es broma. Son caramelos de jalapeño hechos especialmente para mí. Súper picantes, pero no los matarán. Aquí tienes. Come todo lo que quieras. Vaya, es enorme. Te abriré una línea de crédito. ¿Así que debo pagar? Sí. Puedes vivir o morir. La elección es tuya. Train, he visto tu trabajo y es fabuloso. Tienes destrezas superiores a tu edad. Ni una sola de tus balas se ha desviado. Disparas y aciertas en tu blanco. Es más un arte que cualquier otra cosa. Solo tú y yo somos capaces de impartir esas muertes. Train Harnett, considérate uno de la élite. Eres uno de ellos. Eres uno de los cronos. ¿No es así? ¿No es así? Se ha terminado. Puedes vivir o morir. La elección es tuya. Demasiadas personas allá afuera sin hacer nada. Buenas noches. La mayoría de ustedes sabe quién soy. Mi nombre es Lip Tyrant y me complace ser su próximo gobernador. Deseo agradecer a todos los que me apoyaron durante esta difícil campaña. Tiene un ejército de seguridad en este lugar. ¡Qué estúpido! 10 tragos de más y aparecen mis dedos de mantequilla. Las generaciones por venir verán esta época como de gran impacto histórico. Hoy es el día en que traje de vuelta la paz a nuestra gran ciudad.
Mi única oportunidad será cuando salga del auditorio. ¡Qué chica tan antipática! Ahora me gustaría tomarme un momento para hacer un anuncio importante. Permítanme presentarles a mi hermosa prometida, Joanna. Nos casaremos el mes próximo en una ceremonia tradicional. Y todos están invitados, igual que nuestro amor. La paz en esta ciudad durará por siempre. Muchas gracias por hacer realidad mi sueño. Lip Tyrant será siempre un gobernador para el pueblo. Es demasiado linda para casarse con un gángster. No sabía que el vino ardiese tanto en los ojos. Esto no es bueno. Lip será asesinado. No hay error en lo que vi con mi ojo de visión. Fue una premonición de algo que sucederá dentro de 5 minutos. Lip va a morir de un disparo en el pecho. Debo llegar a Lip antes de que aparezca el asesino. ¿Oh? Es suficiente. ¿Quién eres y qué haces aquí? No apuntes a mis huéspedes con un arma. ¡No! ¡Espere, señor Tyrant! Usar mi ojo de visión siempre agota mi energía. Lo siento, pero tengo prisa. Los guardaespaldas del Lip están por todo el lugar. Quedan 2 minutos. A Lip solo le quedan pocos segundos. Ya que no hay un buen punto de disparo en el exterior, el asesino tiene que estar en algún lugar de este salón. Si Lip se queda aquí rodeado de electores y guardaespaldas, ¿cómo podría alguien acercarse lo suficiente para cometer el homicidio? Si ese asesino ha encontrado el modo y lo logra, no veo cómo podría salir de este salón. Es inútil. Debo encontrar el modo de sacar a Lip de aquí en el poco tiempo que me queda. Mi energía está agotada por usar mi ojo de visión, así que no podré contra la seguridad de Lip. Sin mencionar que se agotó el gas omnífero. ¿Tengo siquiera oportunidad en estas condiciones o Lip Tyrant es un hombre muerto andante? Basta ya, Sven. No puedes permitirte ser débil. Si no cumplo con este trabajo, no tendré suficiente para el pago del auto. No tendré dinero para comer. Pero lo más importante, no podré costear mis cigarrillos. No. Damas y caballeros, recibamos a nuestro nuevo gobernador una vez más. Gobernador Tyrant, el podio es todo suyo. Allí está. ¡Muévanse! No puedo dejar que me gane. Seré un hombre muerto si lo logra. Debo llegar al Lip
arriba antes que él! ¡Ataque caballeroso! ¡Red caballerosa! Siempre creí que era un buen partido, pero esto es ridículo. ¡Genial! He venido a traer un poco de mala suerte. ¡Detente! ¿Por qué tenías que matarlo? Estaba allí para capturarlo vivo. Había una recompensa. Era basura, pero no era necesario matarlo. ¿Crees que todos los sujetos malvados merecen una bala en el pecho? Agáchate. ¿Ah? Eres basura. Mataste al señor Tyrant. Ahora es tu turno. Olvida que me viste. ¿Está claro? Espera, no he terminado contigo. Desapareció. Bien, bien, atrapado como una rata. Arruinaste el lindo rostro de Train. ¿Sabes lo que sigue ahora, cierto? ¿Qué fue eso? Estoy harto de tener hambre todo el tiempo. Debí comer más comida gratis en esa fiesta. Si tenía un número romano escrito en el pecho, significa que era uno de los números de Cronos. ¿Números de Cronos? Es un borrador de Cronos. ¿Borrador? Sí, un asesino y trabaja para Cronos, ¿comprendes? No, parecía un adolescente mal vestido. ¿Era solo un chico? ¿Cuál era el número en su pecho? ¿Lo recuerdas? Era el 13. Toma tus cosas y sal de mi tienda. ¿Qué? ¿Qué sucede? ¡Sal ahora! ¿Cuál es tu problema, anciano? No tengo problemas, solo quiero que te vayas. Pero aún no me has dado nada por el reloj. El reloj es basura, no vale nada. Y no reciclo chatarra de metal aquí. Vamos, solo algunos dólares. Solo me quedan 2 cigarrillos y no he comido nada en todo el día. Curónico. ¿Qué? Es el 13º hombre de los números de Cronos, llamado Gato Negro, o Curónico, y es malvado. Bien, he estado en el negocio de la información por mucho tiempo y apenas he escuchado de él. Escuché que mata lo que busca. Y si te busca a ti, no te quiero cerca de mi tienda. ¿Estás seguro de que este reloj no vale nada? ¡Sal de aquí antes de que me maten! El Gato Negro. Está muy tranquilo aquí ahora. Cuando el gobernador murió, todos los pillos se fueron de la ciudad. Eso está bien para mí, pero el negocio murió rápido. ¿Así que pondrá esto en su cuenta, señor caballeroso? Sí. ¿A qué te dedicas? Soy un barredor. ¡No! ¡Papá! ¡Mamá!
¡Por favor! ¡Despierten! ¡No puede ser! ¡Por favor, no! Continuará. En el próximo episodio. Mi nombre es Sven y soy un barredor. Soy un sujeto caballeroso que lo arriesga todo para obtener lo que necesita. ¿Qué estás balbuceando? ¿Ah? Olvídalo. ¿Quieres que te lea el futuro? Leo los granos de café en la máquina que está atrás. Eso de leer el futuro no tiene sentido. En tu futuro conocerás a una linda... ¿Qué? ¿Qué ocurre? Dice que todo tipo de cosas malas sucederán. No querrás escuchar eso, ¿verdad? Bien, ahora sí. El gato indeciso.